Nana tamjani rengwi tongkha, taising simi rengmani khwnamani thangwi naigrana. Iko nana nahandi. Yang boundary par twi thaijwk twi rwphaijak kha, waisa rw se rwphaijak. Ba, osok kwbangma de gamlang thaisa. Iko bo, obo to, obo nwng kwcham rok phan hwnmani to. Tini phungo oko kwlaimani. Je thogo borokni aroni yang hala do. Buphuru simi reng phaimani hino. Tabukno phaio, ring phaio. Oh. Abo se ang khanaya. Tabukno khago buphra oni thago phalainya hinwi ta. Norok miya bo phalka na? Miya bo phalo, swkang phalo, swkang phalo. Oh, jat hammani bongni obo pa, jesuk chwng pai ta phano norokni hai obo tei mase manya. Omtai jat. Abono paio. Iko thaichuk buphangni naidi. Ri hin suka, ri hin suka. Khwnaya, khwnaya, ang video editing khai tongo. Hai hini se khwnao, fan bo rwjakni bagwi khwnaya. Abo le bui bai hinjaknai khe ta. Bui khwna bai khwna hinda? Dik dik phai khe ta tabo. Oh, tabo ayang bo teibo borok thanani lengo. Abono ayang bwskang twi sima phainai hinkhe ba, iko ayang. Ha? O ma, tam khlai. Tam khlai musuk de se? Musuk. Thank you, nana, hambai. Tabuk bai khe dui bar rwphaikha iko naidi obo. Aswk gamlang thaisa, obo painani khe busuk thangno. Tei jesuk paisa bo nong no ja thaima se maiyo, aswk kwtwi. Hingke phaidi, yang twi. Chini aro phaidi ta, na phai. Manwi se talang nangnai bwla. Akon ang hingke nwng habliya diba? Habliya manwi. Akon khe ang manwi rohoran. Hambai, hambai. Onek, onek ma yaksa paina sitoksu. Aswk mar. Oro rwkhlai narwgana. Ei. Chikon chikon jat hammani bongno bo twimani iko ang kuthung chana muchungmani. Kuthung bo sok paikha, kuthung bo aswk thogo, komon bo aswk thogo naidi. Hingke obo gamlang takari phirogwi rigrana. Chwng manwi rok rohor lai khe phano yang boundary twi si rohor laio. Ayang gate bwskang twi rohor ya. O nana, buro. Yellow. Bubo ne? Iko buran hani, iko borok no. Dadu. Kwlai kha khe phati thang abo nwng kwcham hwnwi hwnani phungo. Hinyo, jesuk ke. Nala musuk chai khip kha ko. Oh, abo thok thok chai nai thini hwnwi roro. Buphang thai, buphang phangnai ni da? Do aroni thaisa do. Go ayang kunani khatung ganani aroni phangsa. Gui koroni phangsa ni obo. Oh. Ano aroni mang rwphai, buini aroni rwphaiya. Bo kwkhrang chini thaisa rwi rwphaikha nono, abo i koroni. Nen halako. Kwkhrang jat. Tam khainja. Munui diyo. Munui photo kisa bugono. Ei, bo, obo, bo. Naithok nai situ. Naithok. Tabu di. Akon olo berai tong phai di. Tabu di munai la. Burai, buya hai si sauni ada. Ang bunai hinkhe ba, o camera hai khe se bo khamung ang buya ni ada. Buino phunuknani ang lachimani. Phunuk yo. Akon olo berai tong phai di. Khorang khai thuka. Okoni thago khagwi tongo. O mwnai, mwnai hwnmani ga khnaya. O mwnai, mwnai hwnwi buga. O mayo, o dohor thangya. Last o si hino hwnde. Ei, phone number kwrwi kha, phone number tongkho khe to. Bo saimaya simi. Ani khe tongo phone number. Norokni phone number tongo. Bo, oko sini liya pho bo. Ang o fan chalokjak tei. Phone khagya khe to abo bui kebo khnaya. Phone number nwng khai holasa sini tuni thago. Ang khai rwano. Ang o video editing khai tongo, fan rwjak hwnkhe ba. Porikha miya se paio. Exam mane ani porikha tabuk se miya se pai drop haini bagwi ang nogo kwrwi. Tini khe nogo ta. Ta khe berai ma kha. Akon hambai tata. Tata ri kwlang de ako. Tata hambai. Hai. Pura thok sogo nongni aroni mar kheno. Ih, to pura. Khayo, khayo, tabukno khayo, number manano. Ang borokno tabuk phone khlai rwgwrano. Phone naina thangkha. Pai chakhe simi no ta, tei norok rwphaio Puspa, rwphaio ani dol. Norok dol nei rwphaimani bai tei paina se nangliya. Tak nungbo dui khep rwphaikha hinkhe? Ih, bobo rwphaikha, dui bar rwphaikha bobo. Bobo dui bar rwphaikha, nungbo dui bar rwphaikha. Ha? Ako nang khairo tabuk. Ni phone twi haikha tak bono call khairogana. Phone number mankha da? Akon, hambai. Ha? Ehe, dogan thangjak. Thik ase. Bihik bwsaino maya gwnang. Ano bai dadu. Batago amtwi kasai thangsinai ta, iko nai. Borokni lama hinkhe yang se yang. Iko, iko, iko yang se bongni lama. Hai phano bo biyang twi kasai thang hande. Nana rwphaimani thaisukno iko rakhagwi nakha chanani bagwi. Borokni aroni thaisuk to aswk kheno jat kaham, haini bagwi control khaimaliya, test khlaima naisinai. So, oboni yagulo hinkhe ang muya choknai. Hinkhe bayarok tabuk khe ang muya kanani phaijak, iko chini barini kakambuk bai awandru chanai hinwi. Hinkhe obo khe to ang ha bolwi riwi tongmani osuk torkha obo, iko omo hai kwkhrang no si ang hai khe ha bolwi tongmani bagwi bo ha kwtwi wngwi thangkha. Hai phano ang obono khurglak, obono wa narwknai, hai khe se khali, khali o teibo ernani bagwi hinkhe obono ang tonsinai. Tei iko oro tongo teibo. Obo hinkhe kwkhrang po, obo teibo ha bolwi ang twi rw rwi tongo. Khe ulo chanai obono, obo khe tong si tong, obo bo wa wng si tong, iko omo hai khe, hai khe si bo ulo teibo khali rogo cha rwnani bagwi hinkhe ang obono khurya do. Tei kaisa no khurnai, abo hinkhe ang oro naijak, oro nai tonjak. Iko naidi kormo den hunkha, iko. Iko kormo. Ei, obono khursinai ta. Iko nahade. Iko. Obono ha kwtwino khursinai. Obo hinkhe yang boundary panjra o thang tongkha. Tei ang o kwkhrangno bo ha bolwi rijak. Kerang yasko. Tei o kormono khurgrana kho, tabuk kisa video off khaima tongnai, video khainai kwrwi ba, ko sabo loktwi phaijak, mo chini barini no, ko teibo tongo, ang hap khop bai tonmani hi, bo tongthong, obo ulo watwi rok phaikhe, ha boljak hwnkhe, ulo ha kwtwi wng thango, tei ang bo twi rwi tongo, satung rok belai tungkhe twi rwi tongo, hai kheno chao chwng. Tei oro kaisa tongo do, ang phunukgano. Oro bo kaisa tongo. Iko. Ihi, oro bo tongo. Iko. Iko, obo tong. Obo bo tongo. Bol bai tonggrana. Hinkhe tabuk obono khurgrana ta. Iko. Iko, obono khurgrana. Oboni yagulo norok bai malainai. Iko chogwi rwkha, hinkhe tabuk obono nahansinai tongadi. Nahan tokya wng tongkha, iko tin tongmani bagwi. Ikle naidi. Iko sokchi bwsa tete si obo. Hinkhe teibo khurgrana kho. Iko tei kaisa o ganani no obono bo chogwi nakha. Oke kwkhrang nukho. Kainwi no chogwi nakha bara bara khe. Teibo tongo kormo wngkha. Iko obo tabuk sabol bai khursinai. Iko chokha. Hinkhe khatiwi tonjak le tonjak haino phatisa phatinwi le kati rwo mui. Tei boro se tonkha bong naitok naigrana. Iko osok se mansio kotor kotor hinkhe to chwng tan bai chajak, tabuk je o kereng yasko no ang ha bolwi tonmani abo simi si tabuk last ni. Hai phano iko kotor no kaisa phuiliya, hinkhe tabuk obono twlang thangsinai. Aswk no. Nogo bo tei kisa tongo. Kolja amar. Eko sok paikha dokan. Puira gelo. Dokan. Gelo re. Dokan ni taki sok paio bo. Ang yang phui tong sani. Eko sabal kisa telang gani ako. Tamo gan nang rwchap tong kho. O gate kisa khai ka bo sidi. Nokha bo somjak. Ang thangsinai. Iko khamka sikam kisa tongo. Iko khamka sikam kisa tongo. Hai phano khakliya. Obo ulo godok khlai phro khaksinai. Hey guys, tabuk khe dukan ni sokphaikha ang, Flipkart ni ko. Sokphaikha ang bumungwi kaisa manwi order khaimani, obo sijigwi paijak ang swkang bariano. Hinkhe norokno naiano tamo wngna box to kisa premium no, hai phano norok nugwi manthangkha na, waisano golden bai swijak eyewear hinwi. Hinkhe obviously bisingo to obono tongsinai hai riba. Hinkhe obo order rimani, wngkha khainani bagwi, computer thwngnani bagwi ta. Hinkhe dam komni no order rikha, aswk bui hai damni order riliya. Rang se kwrwi hinkhe ba tei tang khaina ba. Hinkhe obo kisa wngkha pho UV light protection ni bagwi. Hinkhe bwswk jora tei kam khai, omo to tabuk norokno bahai khe testing khai phunuk sanai ang. UV light to kwrwi ano oro tabuk. Hinkhe bahai khe protection no wngya phunuknai. Ulo ang dukano thangkha khe ani kaisa razor light tongo, ah jagao khai nai nai ano bahai wng. Hinkhe kainwi mano, tei kaisa wngkha khe obo khe satungni bagwi protection. Norokno naithokjakha. Hai phano belai no cheap quality wngjakha ang. Aswk wngjakliya, but haino mokol protection wngdrop le chugo. Hai ta. Yang unboxing khaimani pore ang nai nai phaimani yang o kerang yasko hai chicken chikon muya no se sida muya hinwi helai phini helai. Ehe, nogo bo tongo, nogo bo tong bwle, nokni bo tongo. Obo bai sapul sinai no ta. Tubu ta abo paijak tongo, abo hai phano sapul sinai. Hai chicken chikon rok thos thok piro te oisa. Abo haino aswk kosto khai ha rok bol bolwi tonmani twi rwmani ang satung kwprama rogo chana to nangnai no. Hingke chwng kotor kotor hingke to thwibai chajak. Ha kwtwi hin tamo nukha, ha kwtwi. Takhe chikon chikon last ni. Akon bo hini ba wasong chikon sa tai busuk charo sinai hino. Tin jora tei chai nai kha ba. Tophano ala akaya kho ang. Hai phano akaya kho ta ang khai. Ang khai asa akai kha. Chikon sa. Tei obo khuk bai simi susinai swnamya sini swkang ha, haiching kwbangma hapchokjak. Swnam khe haiching bising bising habo hwnkhe abo hai khuk bai nagana ta saka saka. Aboni yagulo hwnkhe suwi nanai aboni pore se swnam sinai ta. Sikam kakam buk bai, kakam buk bai awandro songnai. Bari wa. Baksa khe kwkha abono sa cha bai hinwi rok phano comment khai mano. Chwng daily cha, chamang chamang chini bwkha bo khaliya. Aswk kheno thokka, aswk kheno thokka. Kisa phano obo kuno phano wngliya. Thokya hai rok wngliya ta. Kha thango bwle kisa kisa khe sma khe. Kisa bahan blapsa thang kheno bwkha kagwi thangmani bai baksa chwng. Aswk khe mar. Super, super. Tabuk. Wngkha paikha. Aswk se, bo tabuk soi nagrana. Soi swnam sinai. Nokni bo swnamnai, obono swkang sobai grana. Muya bai kakambuk iko awandro. Montu twi songkha. Oro ang khundru pui rwi rwkha, awandro khundru pui rwjak hwnkhe ta bwswk se motom haya da, hinkhe abono bahai bo jip jip motomwi tongkha, hinkhe tini di boro obo bai chasinai, norok bai direct malai sinai horo. Hinkhe bayarok tabuk khe ang horni mui songwi tongo, chicken fry khlai tongo. Tini khe to tei kono mui songliya, di boro songmani tongo awandro, abo bai chasinai, hinkhe tabuk Tei chicken fry kisa khaina kha. Chicken fry hinkhe ta ang thokjak sogo. Haino se ang fry hinkhe jeno phano thokjago. Aboni bagwi hinkhe mui songbai mani yagulo, ani husband bo dogani phaiya kho ba, tamle khai tongnai ba haini bagwi, mai to chaya kho bo phaikhe se chanai hinkhe ba watwi bo kisa kisa phai tongkha. Hinkhe iko Maggi songwi tongo, toktwi rwui, toktwi twini rwjak tei Maggi packet sa abono songwi tongo, hinkhe tabuk chaui naigrana thode thok. Omo hai khe toktwi rwi songkhe ta ang thokjak sogo mar kheno, hinkhe chagrana. Ani Maggi belai no thokka. Ang jehai khe chana muchungmani amo hai flavor no ongkha, hinkhe abono tinini ani vlog oro no mwthakjak sinai, norok bai malaini ani next vlog o, jotono no hor kaham. Bye bye.